leyo ndoda? Hayi bro wami, yes, ya. Alright. Wena ungaba le. Ah, wena zwana phela yanto wena ani laphana wathe wena udinga uthuvi womuntu ongugogo. Awufa uthuvi wogogo, awucina ubutholile yini? Uthuvi bukagogo, umuntu ongugogo. Angizwa. Ndoda ngithi khuluma fast, wona wathi udinga uthuvi womuntu omdala ongugogo oseluphele. Asenza Ye asenza amadila khona phela fast. Hayi mina ngisasotha. Wena khuluma, ikhekhi yami ikhona. Uyabufuna obumanzi. Ye umchini usaproducer phela. Ngizwa sesifona soke sesibona okunye vele kuyabe sekuzenzakala. Hayi wena khuluma into ezishapha. Imali ikhona. Ufuna obumanzi. Hayi uyabuthola bhuti wami hawu. Yeah, hayi bukhona. Eh? Hayi wena lungisa imali yami. Ngiyaku-update khathesi khathesi. Kuyabe sokushapu khathesi. Wena lungisa imali yami phela, imali ayibe ready. Hayi ngizoze ngithatha uthuva omntwana. Yebo, ani mina ngakurobha nje ngathatha uthuva omntwana mina ngikwazi ukuthi wena ufuna uthuva womuntu ongugogo. Yebo kagogo straight, ugogo seluphela uhamba ngodonga. Ngikhuluma ngothuvi special. Thuvi obuzwayo. Ah, ora sharp. Ah, manje ngiyakuthinta umembe ngavaya yani. Sa-check umembe ukuthi awufaki. Ah, sweet. Gogo. Sanibona ni gogo. Gogo. Kulezigebenga ngapha. Kanti hlaleni egangeni beni ngapha gogo. Kulezigebenga ngapha beni ngapha gogo. Umuntu omdala. Kulezigebenga ngapha gogo. Baza khonapha. Eh, buyani ngapha umuntu omdala. Shwa. Bafana lapho ngikuthana ngamambodlela. Bangasilimaza. Eh, ngicabangele lina ngithe ngiyadlula apha esukwini ngabona licacile. Ngabona ukuthi lingalimali. Manini ngapha gogo mbakhazi. Manini sibone. Abafana laba gogo ngendlela abathaka ngayo anti. Yebo phela. Yeah. Lina liyamele lihlale khona ngapho gogo vele lingilokhuze. Lihlale khona ngapho lingasuki ngapho ngoba abantu bakhona indlela aba-athakha ngayo gogo hayi. Abafana abancane. Hawu. Kathi gogo liya ngaphi futhi bathi? Hayi. Bakhangele wena. Gogo, abantu engikhuluma ngabo abantu abayingozi. Yikho nditsho ukuthi buyani nihlale ngapha emva kwesihlahla gogo. Hamba obakhangela phela wena. Abantu abathula amambodlela abantu aba-dangerous. Then uthe uyabakhangela. Ngiyabakhangela ngithi lihlalele ngale kwesixuku gogo. Ngapha kuphambili bayalibona. Ngicela lisithele ngale emuva gogo. Alo? Yamana ngiyakufonela phela ndoda. So kulama challenges. Eh ngiyakufonela. Hayi imali bamba unganisendeli imali qala ubambe njalo. Seselama challenges. Eh kulama challenges.